Kalau vibes ruanganmu ingin relaxing and calming, kamu pakai varian oil lemon wood, violet, atau green tea. Kalau vibes ruanganmu ingin cozy and comforting, kamu pakai varian oil blackberry, blossom, atau whisper. Ruanganmu ingin mewah and berkelas elegan, kamu pakai varian oil Cleopatra, vanilla, atau blossom. Energizing, fresh, segar, bersih, membangkitkan semangat, dan penuh energi. Pakai lemonwood, seafruit, escape, Sahara. Labonte punya lebih dari 30 varian aroma untuk mesin scenting diffuser. Cek selengkapnya, klik link di bio. Apapun merek mesin diffusernya, pakai oil Labonte aja.